Jangan lupa subscribe. Tetap bersama kami, Jelajah Sumsel. Kami dari Kesenian Tradisional Dulmuluk mempersembahkan sebuah cerita berjudul Zainal Abidin Syah. Salah dan hilap kami punya permainan, mohon dimaafkan. Syah namaku diri, putra Bramansa yang merintah di Kebayat Negeri. Umar Baki namaku diri, di bawah perintah Sultan Bramansa yang memerintah di Kebayat Negeri. Adapun ketika ini Abdullah Sani namaku diri, duduk perintah sebagai Datuk Perdana Menteri di bawah perintahan Raja Bramansa Johar. Kalau demikian, Mamanda Umar Bakir dan Abdullah Sani, lebih baik saat ini juga ada baiknya kita berburu di alas hutan Baiduri. Duli, Ananda. Jalan kuda terperi, terperilah peri berjalan keluar dari dalam negeri. Sudahlah terbakar nampak sudah bunga jalan. Jikalau layar menampak, jikalau menampak bunga dan malam, hendaklah kami hendak berburu rusa dan buaya. Lebih layak dibaik. Lebih baik kita dekati. Kita dekati supaya senang hati dalam hati. Berjalan kuda terperi-peri, berjalan keluar dari dalam negeri, melalui bukit, gunung, dan jurang yang tinggi. Berjalan sudah terpandang, menampak sudah bunga dan lalang. Jikalau menampak bunga dan lalang, hajat kita untuk berburu rusa dan kijang. Duli Ananda Abidin Sai Bijak Lestari, dengan sebenar Pamanda terperi. Jangankan kujang, kijang dan rusa, lalat dan langau pun tak nampak di mata empunya diri. Benar sekali Ananda Zainal Abidin Syah Johar. Dengan sebenar Pamanda sabdakan, jangankan rusa dan kijang, lalat dan lalang pun tak kita dapatkan. Kalau demikian, malang tak dapat ditolak, mujur pun tak dapat diraih. Jangankan rusa dan kijang, lalat dan langau pun tak nampak dari hadapan mata. Kalau demikian, Peri, Mamanda, Abdullah Sari dan Umar Baki, ada baiknya sekarang juga kita menghadap ayahanda dalam istana puri untuk mengabarkan bagaimana hasil buruan kita pada hari ini. Baiklah, Ananda. Kalau demikian, mari kita berangkat sekarang juga. Baik. Aku ni ada kawan, mana kawan aku tadi? Kalau dio gajian, dulu dio. Mana gawe? Aku suruhnyo. Anu lah, pendek lah. Kito ni ke mano? Kito tu bukan Abidin ke mano? Iyo, sebelum Abidin tadi anu kau begawe, begawe ke dulu. Ya, aku begawe, mano perintah aku begawe. Tadi kau ke mano kau ni? Hah? Kito tunggu kalu Abidin datang, kito begawe, kito gawe kan. Ayo, amen nunggu dio datang. Biar lah. Mano Abidin? Ini tunggu lagi, nah. Oh. Halo, selamat malam. Oh, sore. Aduh, Kak, aku biaso keluar malem. Oh, di mano kau keluar malem? Di mano-mano. Oh. Kakak ngapoi di sini? Bayar malam ya. Kakak ngapain di sini? Kan ya, ada mau kakak lagi. Oh, iya. Aku di belakang tadi nunggui kakak. Ah, cewek kan rawat ini. Iya. Kak, jangan cak itu, jangan habis manis sempat dibuang. Kali sampah galo. Mak ini aku ni masih gadis, tau dak? Bukan, siapa nama adek ni? Nama aku Kak Labela. Labela artinya? Lanang laju, betino laju. Ayo makan tahu. Nama kakak siapa? Hah? Kinjeng ya? Oh. Saya hari pandai. Kak belagak dulu sempipit. Bukan sempipit, kempot, eh. Tino tangan ni kau. Hadang! Ya. Rinca-rinca itik di kali itik berenang sampai perigi. Abidin Syah namaku diri, putra Brahman Sadeko Negeri. Adapun ketika ini, saya hendak bertanya kepada kalian bertiga ini. Ya. Apalah kabar dalam negeri? Coba katakan pada saya, nyatakan pada saya, supaya saya dapat mengetahui. Ini tahu, ini tahu. Oh, Kak. Ini tahu. Oh, keadaan negeri. Iya. Aman, sejahtera. Aman. Tuanku merintah ini. Oh, belum saya. Belum. Masih ayahanda. Oh, iya, iya. Tapi mungkin sebentar lagi saya. Ayah dulu merintah. Iya. Aman, ya. Oh, keamanan, Den. Aman. Aman, ya. Gaji tu lah belum aman. Kenapa gaji kau? Kenapa? Hah? Ini duit aku habis untuk ini, dimbeknyo. Ah, kate-kate. Pokoknyo aman soal gaji, Kak, tenang bae, kagek dicicil. Oh, iya, Kak. Ah, kalau demikian, ya. Adam berdua. Dan kau siapa ini? Labela. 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 Pada hari ini saya merasa capek sekali. Dikarenakan baru selesai berburu di alas hutan Baiduri. Enggak tahu. Berburu raja itu rusa dan kijang serta burung kenari. Iya. Tidak dapat sama sekali. Oh, jadi capek badan kau? Saya merasa letih sekali. Tolong dipijit saya punya kaki. Yo, ala lemaknyo ni. Siapa saya? Iyo, tahu. Kau mijit, Kak. Mijit aku siapa? Mijit. Hah? Mijit aku siapa? Kagek. Oh, iya. Boleh. Apa ini maksudnya? Ya, maksudnya ambil dia tak mijit. Ah. Mijit kami siapa? Nah, kita sama-sama mijit lagi. Nah. Bang tak mijit pula. Iya. Saya ini jonjongan. Aku bagian pengawas. Oh, yo, nyako, nyako. Kamu begawe, aku ngawas. Aku ngipas, aku ngipas, kau ni dia. Oh, iya, iya, iya. Ah, kalau demikian coba. Saya ingin tidur. Denggung saya. Saya tidur di belakang. Oh, iya, iya. Kita kalau denggung, aku mijit. Ini bagian apa ni? Aku ngawas. Ngawas. Siapa? Dak boleh kalau betino megang lanang bukan muhrim. Boleh, ya? Bedoso. Kau kipas. Sini, sini. Kalian ini lama sekali. Ini mau lama mau sebentar bekerja di sini? Lah iyo, tahu. Awak nyuruh banyak asal. Oh, saya ini. Lah iyo. Pangeran. Jadi aku tegak tukang mijit. Pijit. Ah, aku juga, aku. Ini mijit duduk, eh. Mak, kau mijit dulu, mijit. Denggung. Mulai. Tinggal ini. Ya, tinggal dewek di dalam rumah. Kau nyangko, Dek, nyangko ini, nyangko. Banyak jagoan pulo. Iya. Oh, kalau ada nyamuk, aku tepek. Dia ini lama bukan kerja di sini. Ah, baru kau, baru kau. Nah. Lancur, men. Hah? Lancur, men. Kau 2 tahun tengah. Lancur, ya. Kak, cantik aku dikacau, Kak. Cantik, Kak. Sudah, hadam. Jangan dimain ini. Perabotan istana nanti ada yang lecet, ya. Iya, iya, iya. Ya. Nah, ini apa? Apa dia ngomong aja? Oh, iya, iya. Kalau nak hidup, esok nak balik. Yo, yo. Kalau nak hidup, esok nak balik. Alam Kuat, kuat tu. Itu diem. Ya, tidur. Kapan kita tidur? Kalau dia tidur, diem, diem. Jadi tak boleh ngomong, kan? Tak boleh. Oh, iya. Jadi, di sini kita bergelir, Kak. Kenapa? Izin lah, izin lah. Tidur, tidur. Kita bertidur. Nah, tidur pulo lemak bagai. Kalu dia besok baknyo nanyo, Hah? Kalu kito tidur galo, katonyo jawabnyo kan. Oh, jadi begelir? Begelir. Pertamo tu aku tidur. Ya, ya, laju. Kakak nyago. Jadi, jadi. Keduo tu kakak nyago, aku tidur. Gilir kan? Kapan aku tiduknyo? Parang main ni bae. Yo. Kito rumah adil, tiduk sikok, tiduk galo. Keno marah sikok, keno marah galo. Jadi, tiduk sano, aku tiduk sini. Ayo, awal kau. Adinda! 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 Ai, la ilaha illallah, Tuanku Robi. Kalau tidak Tuhan kasihani, matilah hamba sekali. Serilah bersih. Arak ngapo? Aduhai Malaka. Udah deh, udah ngapo? Tempat berlacara. Iya, iya. Nangis, iya. Adinda. Kanda. Bukan kau, bukan. Aku panggil lah. Oh, ibu ni sedih ngapo? Adinda. Adinda. Oi, bukan kau ya, dia, dia. Adinda. Masuk, masuk. Oi, oi, oi. Mambu. Adinda. Di mana? Di mana? Apa dia? Di mana? Di mana? Ya, apa dia? Di mana? Ya, apa dia? Tadi di sini. Nah, kau main juga deh, juga deh. Mana? Mana? Sini. Mana? Tadi ada. Oh, jangan main-main. Di mana tadi? Tadi di mana tadi? Sini. Oh, jangan main-main. Ya, Kak. Yang mana? Di mana? Tadi mana tadi? Tadi di sini tadi. Di sini. Tadi. Kau jangan main-main. Asal kau tahu kalau mataku merah kenapa? Kurang itu. Marah saya. Marah. Marah. Ngomong lah. Apa dia yang ngembek hati, apa dia? Tadi di mana nyampai tadi? Kalian tahu tidak? Belum. Belum. Nah, kan saya belum tahu. Ya, iya, iya. Jadi begini. Tadi itu ada seorang putri yang cantik jelita datang kemari. Perempuan. Putri. Tino. Perempuan. Oh, tino. Perempuan. Putri. Tino. Perempuan. Saya ngomong apa? Apa? Saya ngomong apa tadi? Putri. Putri. Aku ngomong kan tino. Aku ngomong perempuan. Sama saja inilah. Sama saja. Iya. Oh, sama. Putri itu cantik sekali. Cantik. Rambutnya panjang. Panjang. Ya. Matanya panjang. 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 Bibirnya panjang. Nah, panjang. Apa itu? Oh, ini, ini. Dagunya panjang. Hidungnya panjang. Jambu. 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 Jadi, aku tidak kuat bila berpisah dengan dia. Walaupun aku bersumpah selagi musim tidak mengalir dari hulu ke hilir, aku tidak akan menikah dengan putri yang datang tadi. Bukan, aku nanya. Kau tadi lagi apa? Lagi apa tadi? Saya tadi tidur di situ. Tidur. Tiba-tiba ada putri yang menari-nari. Nah. Lalu saya diajakinya. Lalu kami menari juga. Apa dia diajaknya? Di, bersama-sama. Oh, di kompornya. Kau tadi lagi tidur, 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 Tuan Putri. Iya. Itu menurut ayat 7 pasal begocoan. Hah? Kau itu mim. Mim apa mim? Mim apa, Kak? Mim, mim, mim tu kembang tidur. Mimpi. Oh. Berarti aku tadi bermimpi. Aduh, sakit perut. Aku tadi bermimpi berarti. Aku bergabung. Aku bermimpi seolah-olah itu adalah nyata. Iya. Nah, aku bukan, Ben. Jadi, walaupun aku hanya bermimpi, iya, aku tetap memegang sumpahku sebagai laki-laki. Iya. Aku akan mencari putri tersebut. Walaupun tidak bertemu, aku tidak akan menikah sama sekali. Kalau tidak dapat bini tu kau tak kawin? Tidak. Kalau put kan. Iya, deh. Tidak apa-apa. Udah ganti yang ini jadilah. Ah, tidak mau saya. Yang ini datang ke belis yang ini ya. Kalau demikian, Adam berdua. Ya, Raden. Aku punya maksud dalam hati untuk meminta kepada ayahanda berangkat dari dalam negeri menuju asing negeri untuk menimba ilmu pengetahuan dalam diri. Oh, iya, iya, iya. Supaya bekal diriku menjadi pemimpin. Kalau demikian, kalian Paduka Raja masuk istana. Pendek rajonyo. Anakku Zainal Abidin Shah, ternyata kau beradu tidur dalam istana puri. Iya, tu. Bahwasanya ada laporan dari pengawal dalam negeri, bahwasanya kau akan hendak belayar ke asing negeri. Benar. Ampun, Paduka Tuanku. Ya. Apa yang dikatakan oleh Paduka Ayahanda itu tidak bersalah sama sekali, Paduka Ayahanda. Dikarenakan Ananda berlayar ini untuk mencari ilmu yang pasti, bekal Ananda memimpin negeri pas setelah Ayahanda turun takhta dari kerajaan Lumajang. Nah, benar, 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 benar. Baiklah, kalau demikian, puri anakku Abidin Shah, kau berlayar ke asing negeri ini mencari ilmu pengetahuan untuk bekal kau nanti di masa depan. Ayahanda berpesan kepadamu, anakku Abidin Shah, kalau kau nanti jadi seorang pemimpin habis dan zalim, hendaklah yakin, belalah olehmu orang rakyat miskin supaya negeri jadi terjamin. Nanti kalau kau duduk di atas takhta, kau jangan berkata dusta. Belalah olehmu rakyat jelata supaya negerimu jadi. Nah, aku mau ngomong ini. Ya. Ayahanda, bagaimana kalau mereka berdua ini kita jual saja, Ayahanda? Hei. Hadam Udin Kinjal dan Jalil, anak Mangdul. Ya, ya, ya. Kau harus ikut anakku Abidin Shah belayar ke asing negeri. Oh, melok. Ya. Tuanku, aku dak melok. Kau usah, kau dikorong, Pak. Kau tinggal di dalam istana saja. Ya. Ampun, Ayahanda. Bagaimana kalau saat ini juga, kalau Ayahanda izinkan, mereka berdua ikut berlayar dan mempersiapkan kapal pesiar untuk berangkat, Ayahanda? Oh, ini ada, ini ada. Baiklah, kalau demikian, Pri, Adinda Umar Baki dan Arwasani dan Datuk Hulubalang Reza. Marilah kita bersama-sama mengantarkan putraku Abinisa berangkat ke ansi negeri demi untuk mencari ilmu pengetahuan di dalam negeri. Mari kita berangkat sekarang juga. Misi dulu, Pak Windu. Misi dulu. Ayo. No, kalau dia.